Efenw yw Hugh Elwyn Hughes, rheolwr prosiect neu uwch rheolwr safle. Gyda Wilmo Dixon, Energy Services. Dwi ar hyn o bryd ar rhedeg cynllun yn Gogledd Cymru, cynllun arbed yn ni, ar enw arbed, sydd yn cael ei ariannu gyn cynulliad ac arian Ewropeaidd. Y gwaith ydyn ni yn ei wneud, da ni rhaid defnydd insuleiddio allanol ar dau preifat yn yr ardal yn Arfon. Hefyd, da ni'n gosod boileri newydd, defnydd insuleiddio yn y loft ac gwaith solar panels ac yn y blaen. Nes i fwynhau maths yn yr ysgol, oedd o'n bwnc o'n i yn ei fwynhau fawr iawn. A ni'n gweld o reit challenging ac weld bod o'n mynd i fod o ddefnyddiol iawn yn y dyfodol. Enw fi di Aled Wyn Roberts, dwi'n rheolwr safle i gwasanaethau ni Wilmo Dixon yng Ngogledd Cymru